Let us pray. Father, we thank you for this afternoon. Bapa, terima kasih buat sore ini. Father, you strengthen our spirit Engkau menguatkan roh kami according to your glory and riches, seturut dengan kemuliaan dan kekayaan-Mu, so that our inner man will be strengthened. supaya manusia batiniah kami dikuatkan. Help us to pay attention to your words, Bantu kami memperhatikan firman-Mu, so that I incline our ears to your saying, supaya kami mencondongkan telinga kami kepadamu. and let your words not depart from us, Biarlah perkataan-Mu Tuhan tidak meninggalkan kami. so that when we receive your words, Jadi saat kami terima perkataan-Mu, we will receive life kami menerima kehidupan and receive total healing to our body. dan menerima kesembuhan total buat tubuh kami. In Jesus' name we pray. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Amin. Well, please be seated. Yes. Please be seated. Silakan dulu. Oh, the happiest man on earth, good afternoon. Pria-pria terbahagia di dunia, selamat siang. FGB man. Oh, this is a different slogan from the way I came from. Ini agak lain ya dari terakhir saya datang ini. Because I was told we had to say happiest man on earth. Karena kalau di terakhir saya dikasih tahu harus ngomong orang-orang terbahagia di dunia. And I don't receive much response. Terus waktu saya ngomong orang-orang terbahagia, responnya nggak banyak. But when I say FGB man, Tapi waktu saya bilang FGB man, then you say be strong in the Lord. sautannya be strong in the Lord. So I know this is Batam. Jadi saya tahu ini di Batam. Yeah, so good to be in Batam first time. Ya, senang sekali ini saya di Batam pertama kali. This afternoon sessions, Nah, siang ini we ask for the grace of God. kita minta kasih karunia Allah. They say afternoon sessions are the graveyard sessions. Katanya sesi sesudah makan siang itu sesi kuburan. Because after lunch, Karena sesudah makan siang you feeling so sleepy terasa ngantuk. and you need to be strong in the Lord. Makanya kita mesti strong in the Lord, kuat di dalamnya. You need Holy Spirit. Butuh Roh Kudus. So this afternoon, Jadi siang ini we're going to cover two topics. kita akan membahas dua topik. And the first topic is about leadership. Topik pertama mengenai kepemimpinan. All FG men are leaders. Semua FGB men adalah pemimpin ya. Very few are men. You're not leaders. Ini bukan pemimpin atau pemimpin? Okay, we have say we are leaders Coba serukan ya, kami pemimpin. because this is the will of God. Karena ini kita ya, kita ini. This is the will of God. Ini kehendak Allah. Because God wants us to be at the head, not the tail. Karena Tuhan mau kita jadi kepala bukan ekor. At the top, not at the bottom. Kita di atas bukan di bawah. But it's only one conditions. Dengan satu syarat. We must obey the commandments of God. Kita harus taat perintah Allah. If we pay attention to His commandments, Kalau kita memperhatikan perintahnya taat, He will cause us to be at the top, not at the bottom. Dialah yang membuat kita di atas tidak di bawah. With the head, not the tail. Jadi kepala bukan ekor. So this afternoon, we're going to talk about leaders. Jadi siang ini kita bahas tentang pemimpin. And the text I'm using is from Joshua chapter 14 verse 12. Ayat yang saya ambil adalah Yosua 14 ayat 24. It's talking about Caleb. Ini bicara tentang Kaleb. Caleb at 85 years old. Di sini Kaleb sudah usia 85, 85. Yeah, 85 years old. 85 saudara. An 85 years old man. Jadi ini udah orang tua usia 85 tahun. He said, give me this mountain. Dia berkata, berikanlah kepadaku pegunungan ini. You know, most people at 85, Kebanyakan orang usia 85 they're thinking about retirement, mikirnya pensiun aja. but not for Christians, Ya, tapi kalau orang Kristen beda. not for FGB men. FGB ini lain. Because there is no such thing as retirement. Karena nggak ada itu yang namanya pensiun. You don't retire, you refire. Kita nggak pensiun, kita menyala-nyala. What Caleb says, Kata Kaleb, he said 45 years ago, 45 tahun lalu. when he was 40 years old, Jadi itu dia usia 40. he was one of the spy sent to the land. Dia salah satu mata-mata yang dikirim ke tanah Kanaan.
among 12 spies, Di antara 12, only 2 men hanya 2 pria speak faith. yang ngomongnya omongan iman. The other 10 leaders speaking fear. 10 pemimpin lain ngomongnya omongan ketakutan. And Caleb and Joshua, Jadi Kaleb dan Yosua when they at Kadesh Barnea, saat mereka di tempat Kades Barnea. Kadesh Barnea is the entrance to Canaan. Nah, Kades Barnea itu adalah gerbang masuk ke Kanaan. You see, if they respond by faith, they can just enter into Canaan. Seandainya saat itu mereka merespon dengan iman, mereka sudah masuk Kanaan. But they respond by faith. Tapi mereka tidak berespon dengan iman. Vote 10 against 2. Waktu di voting 10 lawan 2. During Moses' time, already democratic. Jadi pada zaman Musa itu sudah sangat demokrasi. Yeah, you got 10 votes against 2 10 votes. suara lawan 2 kan? So they didn't enter into Canaan. Lantas mereka nggak jadi masuk Kanaan. Because the 10 leaders, Karena 10 pemimpin, the Bible said their hearts melt. Alkitab mencatat hatinya meleleh cair, saudara. They're afraid. Ngeri. Why they afraid? Kenapa ngeri takut? In this verse say there is a kind of a giants in there called Anakim. Di ayat ini dikatakan di situ ada orang dari suku Enak. Because there are giants in the land. Orang Enak itu raksasa. The 10 leaders were saying they are giants and we look like grasshoppers to them. Jadi para mata-mata itu bilang begini, orang-orang Enak itu adalah raksasa dan kami bagaikan belalang. So their hearts melt. Jadi hatinya pun kecil. The Bible told us Begitu kata Alkitab. these giants, Nah, raksasa ini their bed measure from 12 feet by 6 feet. ukurannya itu 12 kaki. Berapa meter itu? 12 bagi 3. Most of our bed is only 6 feet long. Padahal waktu itu 6 feet long. Yeah, most of our bed is 6 feet by 3 feet. Kalau kebanyakan tempat tidur itu kan 6 kaki ya ukurannya ya, 1,5 meteran lah. But these giants, their bed is 12 feet long and 6 feet wide. Nah, para raksasa ini ditemukan tempat tidurnya itu panjangnya 4 meter, saudara. So there are giants in the land. Jadi mereka raksasa yang menguasai di tanah Kanaan. These people are huge. Orang-orangnya besar. So the Israelites thought, they are giants, we look like grasshoppers. Orang Israel bilang mereka raksasa, kita mah belalang. You see, every leaders, Nah, setiap pemimpin they will face giants of their life. pasti menghadapi raksasa dalam kehidupannya. What are the giants in our life? Apa saja raksasa itu? Could be finance, Mungkin keuangan, it could be relationship, mungkin hubungan, it could be sickness, mungkin sakit penyakit, it could be a project that is impossible to be done. mungkin proyek yang tak terselesaikan. As leaders, we going to face giants. Sebagai pemimpin kita pasti menghadapi raksasa. I'll ask them to put the slide, my second slide, which I will cover the main theme of what I'm talking about this afternoon. Second slide. The second slide. Kita minta tampilkan slide kedua. Ini adalah garis besar yang akan saya sampaikan hari ini. So when we look at this slide, Jadi kalau kita lihat tayangan ini, it's only one slide. cuma satu, saudara, tayangan kita ya di sesi. My style of preaching, Jadi satu-satunya nih. one slide can go for 1 hour. Ini slide ini bisa 1 jam, It can be half an hour. bisa setengah jam, It can be 2 hours. bisa jadi 2 jam, It's all depend on you. tergantung Anda. Because I look at your eyes. Karena saya memperhatikan matanya. Yeah. The main thing is I must carry the message across. Jadi yang paling penting saya mau sampaikan firman pada Anda. So if you look sleepy, this will be very short. Jadi kalau Anda ngantuk-ngantuk ya kita tersingkat. But if your spirit is hungry, Tapi kalau roh Anda lapar, I will speak long. saya bicaranya panjang. So FGB man, FGBN, it's true, you are very strong, especially my Daniel here. namanya Pak Daniel. I can remember Brother Daniel very well. Saya ingat Bro Daniel. Because in 2011, Waktu 2011, when he came to the national conference FGB in Malaysia, dia ikut konvensi leader ya di FGD Malaysia. and I was conducting about hundreds of couples for their recommitment in the marriage. Ada seratusan pasangan komitmen ulang pernikahan mereka. And I was telling
them about wife is always right. Jadi saya kasih tahu mereka, istri selalu benar. My dear friend here, Sahabat terkasih saya ini, he is very humorous. dia orangnya lucu banget. At that time, my bahasa Indonesia is not good, Waktu itu bahasa Indonesia saya tidak bagus, but I can understand a few words. tapi saya nangkap beberapa kata. He said, satu kali boleh, Jadi dia bilang 1 kali boleh, 2 kali masih boleh, masih boleh. 3 kali botahan, 4 kali pulang ke kampung. pulang kampung. So today, hopefully, you don't pulang kampung. Mudah-mudahan hari ini Anda tidak pulang kampung ya. So we're gonna just look at this slide. Nah, kita perhatikan slide ini. First thing I want to make is, as leaders, we're gonna face giants in our life. Sebagai pemimpin kita pasti menghadapi raksasa. We have challenges, Kita menghadapi tantangan. mountains in the Bible. Pegunungan di Alkitab Actually represent promises of God. sebenarnya mewakili janji Allah. It's also represent the challenge in our lives. Juga mewakili tantangan kehidupan. We're going to have difficulty, Kita menghadapi kesulitan. but some people finish well, some people don't. Tapi ada yang menyelesaikannya dengan baik, ada yang tidak. Because the theme of your convention says, Tema konvensi Anda, be faithful to the end. setialah sampai akhir. That means you are finishing well. Itu artinya menyelesaikan dengan baik. So I will focus on how we finish well. Jadi kita akan fokus, saya akan fokus bagaimana menyelesaikan dengan baik. So mountains represent challenges. Gunung mewakili tantangan. It can also represent promises of God. Juga bisa mewakili janji Allah. It can also represent our inheritance in the Lord. Juga bisa mewakili warisan kita di dalam Allah. It can also means prophetically, how do we claim the inheritance of God? Bisa juga secara profetik berarti bagaimana kita mengklaim warisan kita. That's why in marketplace ministry we talk about mountains. Makanya dalam pelayanan marketplace dunia kerja kita ngomongnya pegunungan. Because mountains represent your sphere of influence. Gunung itu bicara bidang pengaruh Anda. It also represent your calling in your life. Juga bicara panggilan dalam kehidupan Anda. But today I want to concentrate on one thing. Hari ini saya mau fokus pada satu hal saja. I want to concentrate on your challenges. Mau fokus pada tantangan Anda. And we're going to look at the promises of God. Kalau kita lihat janji-janji Allah, And we're going to look at these mountains. How can we conquer all these mountains and finish well? kita bicara tentang bagaimana menaklukkan pegunungan itu dan So- menyelesaikan dengan baik. So that we can finish with faith, be faithful to the end. Jadi kita menyelesaikannya dengan iman dan setia sampai akhir. So when we're talking about our challenges as leaders, Kalau kita bicara tantangan kita sebagai pemimpin, there are two topics very hot in the marketplace. ada 2 topik yang panas sekali, hot sekali di marketplace. Most of the conferences we go to, they're always talking about power and influence. Kebanyakan kalau konferensi tentang kepemimpinan bicara kuasa atau pengaruh. Because we always talking about leaders must be powerful. Karena selalu dikatakan bahwa seorang pemimpin harus penuh kuasa. Leaders need to be powerful to get jobs done. Kalau kita mau menyelesaikan satu pekerjaan, kita harus lakukan dengan kuasa yang benar. And we also talking about influence. Juga kita bicara pengaruh. The influence of the leaders are very important. Pengaruh pemimpin itu sangat penting. Powerful and influential leaders, how do they finish well? Nah, pemimpin yang berkuasa dan berpengaruh itu bagaimana mereka menuntaskan, menyelesaikan pekerjaan. We know today's the sad thing is Hari-hari ini kita tahu hal yang menyedihkan adalah many powerful and influential leaders, ada banyak pemimpin berkuasa, berpengaruh, they started well, mulai dengan baik, but in the end they fell. tapi di akhir mereka gagal. They cannot be faithful to the end. Tidak setia sampai akhir. That's why today I want to explore the biblical insights about power and influence. Jadi hari ini kita akan mengeksplorasi pandangan Alkitabiah mengenai kuasa dan pengaruh. Unfortunately, a lot of marketplace ministers, Sayangnya banyak pelayan di dunia marketplace they have very shallow understanding of what power is
and influences. memiliki pemahaman yang dangkal mengenai kuasa dan pengaruh. Most people thought power is influence Kebanyakan orang mikir gini, kuasa itu artinya pengaruh. because they thought if I have power, I will have influence. Mereka pikir kalau saya punya kekuasaan, maka saya otomatis berpengaruh. But today I want to explore with you what the Bible says. Tapi hari ini saya bersama Anda kita akan eksplorasi bersama apa kata Alkitab. The Bible says power and influence very differently. Alkitab bilang kuasa dengan pengaruh itu beda sekali. So the first thing I want to do is to do your paradigm shift. Jadi pertama kita mesti mengubah paradigma Anda dulu. It's very important we get the ideas right. Harus sangat penting kita dapatkan ide yang benar dulu. Because the Bible told us that said, as a man think in his heart, so is he. Karena Alkitab berkata begini, sebagaimana seseorang berpikir, seorang pria berpikir, demikianlah jadinya dia. So I want to look into what is the difference between power and influence. Jadi kita akan lihat apa bedanya kuasa